Haino hai belai no lachi ma shingsha pati mo kaham ham ya shilia jini tiprasha hani bororo changrong shalo human rights day no rogo TPF ni bakhakte kaisha panda shangja jagmani nukjakha jini hani borok no hani borok bai bulalai mani tonglia kaham wonsung mong jini bukhawa shal brum brum no chung khanai phaigana mijani bororok samung khaithani bujagoi thuyo buthar jago hinai haino hai TPF ni panda ni footage nahanan thangai Swrangchati ni correspondent hayake cameraman bujago hine tai bini camera raksubai jakha tai bini bike busu jakha tongli asef chini media ni borok dini 16 December 2021 inshallah tini human rights na tini je program tongmani TPF longni ojago coverage khaina bagai sajakmani yaglo ang media person ngine ang phagya ojago Kaya borok baksa no coverage bo kaya rally no coverage kaya rally coverage kaya ni yaglo goti kaya kumulung tike tu mali hati tike thangi ni akoi main building tike thangi firogi kaya oboni yaglo borok gana saka kumbu academy wo program na hini kaya program na ni jago no anga thang no thangi nai ani bike no field ni motamoti hasalo no ang parker ka Gaya parker man yaglo ajago ani handicap kaisa tongo gaya handicap ajago bike saka bela jak gaya ang coverage khaina bagi borok khabi tongmani no coverage khaina bagi ang buskang agugi thaka handicap ka bike no klangi thaka gaya aboni yaglo borno coverage khaina thaka borok ur ke khasi laine phalika gaya phalime yaglo ani bike se sabai jaksu last ang mana khaya ang jenu phaka kai ang mana khaya yaglo borok ano buna nakya kai ang boto ani saksam logi ang makharka ga kharne thangmani yaglo borok bike bokoka tarpore azgani handicap kaisa tongmani camera kamai thanga azagani abo tabuk sabo nakha amo to saito manya ga kai aboni bagino ake ang justice nayo tangi oba haisini media person rok joto jagane attack khaijana na ang tini ang nije khut tongtu disa attack khaijago ang borok baksana coverage khai tongisa ang attack khaijago মানে boba hai justice ang boba hai ang ara ekdom mismile jali ang ekdom justice nabo oba hai ro belai no chaya klai sine tirbro ura moram no bahai ngo media ro jaga jaga attack klai jabo jabo klai jabo om belai no chaya hani bagai ang justice nayo